Peter Duggan. Anois Pat, dá mbeifeá féin amuigh ansan, an mbeifeá sásta tabhairt fé ceann? Á, sure, ní chuirfidh sé isteach ná amach orm, rachaidh sé thar an dtrasnán nó rachaidh sé ar strae. Tá sé tar éis bheith cruinn an cluiche ar fad. Peter Duggan agus tá an chéad ceann faighte. Yep, sin an chéad ceann scóráilte. Bhí Saorla ag rá, bhreá leis imeacht ar dtúis chun brú a chur ar an bhfreasúra, mar sea, Luimneach anois. Ach sé seo Aaron Gillane, 2-11. Scóráil sé an pointe deiridh chun an cluiche a chur i dtreo pocanna saora. Caite in airde, bhfuil sé cruinn, an ceann curtha síos aige, tá an bhail. 1-1. Fair play dó. Siad an bheirt is dócha go raibh an iomaíocht. Tá a gcuid oibre déanta ag na leaids a tógann na pocanna saora ar aon nós. Tá an brú ag teacht ar na leaids eile anois. Agus anois Deasy, ní raibh sé ach ar an bpáirc tamaillín a bhí sé san, bhí na lámha amach siar is aniar aige chun iad a théamh suas. Na lámha fuar, ní theastaíonn a bheith ag tabhairt fé poc saor 65 méadar amach. 1-1 atáimid. Tarna poc saor don Chlár. Bhfuil sé cruinn aige? Tá an bhais. Ana-mhaith. Fair play dó. Colin Ryan is dóigh liom anois ag teacht. Sé Colin Ryan, poc sleasa iontach aige i ngnáth ama. Fear a rinne go han-mhaith nuair a tháinig sé isteach mar ionadaí níos luaithe. Níor thóg sé mórán de chéim chun é sin a bhualadh agus an maor cúil seo ar clé an-ghnóthach. 2-2. Cuma an-shásta air agus é ag dul ar ais chuig na leaids eile, Gillane agus é féin agus meangadh gáire ar a gcuid aghaidheanna. Tá siad féin ag baint ana-thaitneamh as. Tá, tá gan dabht. Tá an brú ar na leaids eile anois. David Reidy, fanacht an bpáirce, 2 phointe. Tá sé suite le tamall, tá sé fuar sa seastán. É buailte go láidir aige, an maor cúil gnóthach arís. Ana-thaispeántas á fheiscint anseo againn. Yeah, gan dabht, bhuel, sure, caithfimid a chuimhniú go bhfuil cuid mhaith des na leaids seo ag tógáil pocanna saora go rialta lena gcuid gclubanna. Seo Diarmaid Byrnes. Agus anois címid brú ag teacht orthu. Diarmaid Byrnes, báide iontach ón bpoc saor san. Sé tomhais an ghaoth ag caitheamh blúire féir suas san aer. Gach éinne ciúin ag léiriú meas ar an té atá ag tabhairt fé. Bratán in airde arís agus tá an slua fáilt an-an-ciúin. Agus anois féach cá bhfuil Ian Galvin tar éis an sliotar a chur. Bhí sé tar éis í a chur ar an dtaobh eile, an líne 65 méadar. Ian Galvin, níor thosaigh sé, tháinig sé isteach. Agus arís eile, pointe eile, 3-3. 3-3, ceann iontach ansin ó Ian Galvin. 4-3 fiú anois tá brú ar fear Luimnigh. Bhíomar 3-3, 4-3. Nach maith an rud é go bhfuil soilse anseo, a Chuan? Bheimis i mbaol sa bponc muna raibh. An-infheistiú, b'fhiú an infheistiú san. Caite in airde, buaite go híseal agus cruinn arís ón David Reidy eile agus an slua mar a bheadh cluiche rugbaí ciúin ar fad nuair atá an duine ullmhú chun tabhairt fé. Hanging out, rud úrnua mar a dúirt mé cheana féin agus tá an lucht féachana anseo ag baint an-taitneamh go deo as an gcraic seo. Jamie Shanahan ina. Cúigiú ceann anois nó beimid ag dul isteach go sudden death. Bhfuil sé cruinn aige? Tá! Agus. Tá, nuair a iompaíonn an imreoir go tapaidh, bíonn tú cinnte go bhfuil sé tar éis an bhó a chur thar abhainn. Tom Morrissey, an-chuid rith sa chluiche tráthnóna aige. Thraoch sé i dtreo deiridh, pointe amháin ón imirt. Muna n-éiríonn leis é seo a chur thairis an dtrasnán, siad an Clár a bheidh ag imirt sa chluiche leathcheannais. Má éiríonn leis, beimid i sudden death. Socraíonn sé féin. Buailte in airde, casann sé timpeall go tapaidh. Fair play dó. Agus thar n-ais linn anois. Bhí an-bhrú air. San ord céanna a tógadh agus anois tá siad ag lorg thuilleadh sliotar. Níl aon sliotar acu, níl aon duine taobh thiar den bháide ag caitheamh na sliotar thar n-ais chucu. Níl aon deabhadh ar na maoir cúil iad a chaitheamh. An réiteoir ag lorg na sliotar. Agus Pat Duggan atá ag teacht anois chun é seo a thógaint agus tá an dá fhoireann. Is dócha slí ait is ea chun deireadh a chur leis an gcluiche. Níl aon bhrú an slua ciúin. Seans go mbeidh siad ag déanamh athrú ar an riail go mbeadh ar na foirne imreoirí eile, b'fhéidir, a phiocadh tar éis don chúigear sin a bheith críochnaithe. Ach ní hé, ní hé san, yeah, ní, ní, cosúil leis an sacar, ní, ní rud é don lá inniu. D'fhéadfaimis bheith sa lá ar fad. Duggan. Agus é curtha thar an trasnán aige siúd anois Aaron Gillane ag teacht. Agus díreach ar nós an sacair, ní faic is féidir éinne eile a dhéanamh. Brú ar fad ar an imreoir aonarach, Gillane, an-chluiche aige. Agus an toradh céanna, tá an maor cúil seo ag fáilt ana-thaithí ag cur an brat san in airde. Seans go mbeadh pian ina ghualainn aige sara fada muna leanann an stuif seo ar aghaidh. D'fhéadfaimis a bheith anseo tamall fada má leanann rudaí ar aghaidh ar seo. Fair play dos na himreoirí atá amuigh ar na páirc. Táid chomh cruinn agus ana-scil á léiriú acu gur féidir an sliotar a bhualadh 65 méadar go cruinn thairis an dtrasnán. Now Deasy. Buailte aige siúd ach an chéad ceann imithe ar dheis ag Neil Deasy agus seans anois ag Colin Ryan a bheith ina laoch dó fhéinig agus Luimneach a chur tríd go dtí an cluiche leathcheannais. Anois Colin Ryan, tá brú air. Pioctha suas, buailte. Bhfuil sé sásta leis, tá an maor cúil ag teacht inár dtreo agus siad Luimneach atá tar éis buachaint ar an gClár is a bheidh ag tabhairt fé an cluiche leathcheannais i gceann coicíse agus slí ait chun deireadh a chur leis an gcluiche. Sin iad na rialacha anois, ní raibh faic idir na foirne i ngnáth-imirt. An difríocht ná pocanna 65 méadar. Sin mar a chríochnaigh na pocanna saora, Luimneach 7-6, Deasy a chuir a cheann amú agus Colin Ryan a chinntigh é chur thairis an dtrasnán. Cluiche ana-thaitneamhach, ana-scoráil ar fad. Agus seo agaibh laoch na himeartha, 19 cinn de phointí ag Peter Duggan sa chluiche. Ana-chluiche is taispeántas aige, bhí sé nótálta fé na pocanna arda. Agus trua nár éirigh leis an bua a fháilt ach fós féinig 19 cinn de phointí, ana-thaispeántas uaidh siúd agus beidh Luimneach breá sásta. An scór deiridh i ndiaidh 2 am breise againn, Luimneach 4, 21, An Clár 33 pointe.